adat jo sarak, kalau dipikia diagak-agak, merek Islam nan tingga di awak. Kalau ditinjau kapado sajarah, Islam nan ado di Indonesia, 90% bilangan jiwa. 10% baagamo lua, tapi sikarang lah baliau batimba, mungkin Islam akan bakacau, ka nasib malang kito talampau. Lah nyato kumayan marupo ka baliau, tuo pun balun, mudo talampau, sunguik lah nandeh, rambuik tibarau. Tatapi karajonyo kanai mangacau, dipaturuikkan sajo sagalo kandak. Indak nyo etong sarak ka sarak, indak paduli urang Jawa, asa pasu-lah kandak, walau dipaga suko marampak, samaso mudo dunia dikisai, samakin tuo samakin diampai, baru tabuluik takana di lantai. Oh, jangan lai dipakai. dek batanyo. Oh, pulo lai nyo lah den mameja. Apo namonyo? Jalo iko malah padeh bana oto lai ba. Agaknyo sabalun kami wahai jawab. Agaknyo imanakah yo bela tolak labuah sangin. Intaro, samintaro malah yo kanami Usah iyo dai lama. Iyo. Mari kito mangaji. Sapatanyo dulu. Iyo. Iyo, mulai. Di akhir pangajian. Dijawab tanyo. Iyo. Kami di dalam laut. Bukanlah kito bajuang. Sakali di bidang agamo. Mulai silau lewat agamo kito. Di dalamnyo. Tinggal di kito, telah amalkan sajo. Tingga di kito, mangamalkan sajo, eh, wahai sudaro. Eh, wahai sudaro, eh, mudo nan lumpang, eh, baapo ati? Baapo ati, eh, mako tansana. Ibarat Buninyo kaji, itu alemu. Itu alemu nan tinggi sakali. Carilah urang, akan mancari. Oh, antah di langik, antah di bumi, antah di kanan, antah di kiri, di lua, di dalam, balun takasi. Lalilainyo itu sudah yo manarangkan. Innahu, wahai kato Al-Quran. Min amri Rabbi. Min amri Rabbi. Adolah pulo tambahan, oleh tampeknyo nyawa balun ditantukan. Iko dek bakapala sudah. Alah daweknyo dek tatunggang, hai kalam yo dek lapatah. Isyarat kito mangana. Buliah nan jadi, yo dek lah tali kulimah. Buliah nan jadi, yo dek padunun dek Muhammad yang jelas. Daripado iyo dek Muhammad, memang sahabat oleh nan jelas. Di barapulang adalah kito di dalam dek kulimah. Di dalam kulimah, la ilaha illallah. Oi sahabat, aturan saudaro. Iyo soal pengajian, sakian dibaco, sakian dahulu di kami baduo. Dari desa lapang, oh, sekarang ko sabagai sambuangan, oh, nan putuih cako. Putuih basambuang, iyo biaso, biaso di adat, biaso di limbago. Adat nan usah, oh, usah ko lamo, bajambatan basi, oh, bajalan jo rayo. Sampailah sekarang, baitu nyo juo, kini baitulah, malah ka eloknyo. Lah malam juo, batambahnyo malam ari kini ko. Tadinyo kawan, hai sudah batanyo, yang lah babega di muko basamo. Nan baliau tanyokan di muko basamo, masalahnyo itulah nan maraso. Sabalun katumu nyawa kito nangko, talabiah dahulu dipasidangkan pulo. Dipasidangkan nyawa di sano, apo dek sababnyo bapareso pulo. Nan manjadi saksi, oh, siapo pulo manjadi hakim ketua, oh, siapo pulo. Katarangan ka kami baduo, ka disi dilapan, oh, itu dek namonyo. Lain nan kambuliah, alah pintak jo pinto. Elok kito jawab sekarang ko. Iyo, ini je jawaban. Sanang iyo lelaki pasajuak nan sini kiro-kiro. Buliah nak sanang di dalam hati, rekan kito nan batanyo. Indak dio pasang nyawa. Sanak iyo nan maraso. Sabalun ditiupkan. Malah tubuah kito nangko. Nyawa dipersidangkan samaso nan dahulunyo. Ado yo mangko iyo disidangkan, apo pulo yo dek sababnyo. Karano lah dek nan denyo nyawa suci nan samparono, karano dek nan dek baliau tak barnoda saketek juo. Karano balua katu iyo lah di situ, kalau malah iyo kito kiro, alun lai nyawa lah dinyo kumuah. kuliahnyo. Dek Ahmad, iyolah dekan ado pulo. Itu mangkonyo lah di dunia ini, kan ado iyo panggilan yo buek kito. Liek ko di dalam yo denang Quran, di surat Fajri yo dek ayatnyo, "Ya ayyatuhan nafsul yo mutmainnah." Kan itu bana bunyi panggilan untuak kito hiduik di dunia nangko. Untuak yo manusia, denan di saluruah kito. Denan yaitu napasu yo denan tanang, napasu nan suci yo samparono. Mudah-mudahan lai saat roh akan yo dek kumbali mahadap ka Allah dek kuaso, jo napasu mutmainnah handak bapulang yo malah kito. Ilai diko jaleh. Ilai malah yo diko nyato. Iman ko yo disidangkan. Iyo kan ado pulo sababnyo. Jangan dek bana denan ini buninyo. Adelai yo danga yo dek bana, adelai yo wahai yo dek sudaro. Kito yo bana yo nan dahulu kapado yo nan nyawa ko. Ane mangko yo ditanyo nan dek yo para saksi nan duduak nan di yo meja nangko. Ini nan apo nan buatannyo danga-danga ka pulo. Bahaso wakatu lah di situ, kan ado pulo pangakuannyo, akanyo dek mana ikuik suruah mahantikan iyo nan tagahnyo. Akanyo dek mana ikuik Rasul manyambah Allah samato. Itu malah iyo dek nan lah bunyi adenyo parsaksian wakatu malah iyo lah di sano. Danga-danga dek kan malah ini bunyi denyo tanyo. Dengan adapun urang nan mampasidangkan lai nyawa nangko, kan ado pulo yo anggotanyo. Ini nan iyo anggota itu, dan akan bertanyo. Angka manjadi nyo saksi. Jangan pulo. Nah, itu malaikat marampek jago. Itu bila dio. Malaikat Jibril dek Israil, Israfil itu bana iyo dek malaikatnyo. Ati nan dek kuat jaleh, nan dek tolak sudaro. Adapun nan batindak sabagai hakim lah ketua, yaitu Allah sanamato-mato. Baliau bana dek manjadi ketua sidang dek namonyo. Apo lai iyo nan lai bameja, apo bana namo dek mejanyo. Ide nan ini dek jawaban dari kami baduo. Yaitu nan kudarat Allah, memang yo dek sanamato-mato. Kok dek palongko dek jo palu, apo bana namonyo. itu bana, kan kami pareso. Alah ditiupkan adolah si nyawa kito, ka batang tubuah kito, kan kami nyo tanyo. Ditiupkan nyawa, apo kulimahnyo, di mano bana ditiupkan pulo. Kalau tasai inyo lai bapintu, apo namo pintunyo, tampek masuak nyawa kito. Kalau iyo, iyo, nan lah jawab, oh, kami batanyo. Mamasang tanyo jo irama nan lamo, irama nan gasali, hai mai puribo. Tadanga sari nan basuo, kini didanga di muko basamo. Iramanyo ini kalau kito kiro, irama mandiang, oh iyo penyanyinyo. Si Tuan Zalman punyo karajo, DC 8 lah mancubo pulo. Alah mancubo lai, lai dek kalainyo bana sarupo dek inyo. Lanang-lanang si tabian mandi, indak doh salanang, lalu di nan rami. Gamang-gamang hati surang diri, indaklah sagamang buai putuih tali. Gamang-gamang hati surang diri, iyo nan mandanga canggo juo diri. Langang-langang hati di nan rami, indaklah sagamang buai putuih tali. Ado tampek nan babaginyo sapi, leno nan dek mancari. Alah tadanga kaba di galanggang, iroi kanduang diri ka disukiok urang. Marusuah nan manyesonyo diri, baurang baungkai cando janji-janji. Alah bainai ujuang-ujuang jari, mimpi den dek harok, oh ka mamasang cincin. Angin malam apuih lah mato barinang, jan mangasantangi. Itu bana iramanyo. Kini nan baritolah, manakah eloknyo. Sabata jodoh. Panyilau mato, dek angin nan bapucak, condong carano ka nan kayo, tani dek mande nan punyo anak, bagitu bana nasib badan, mano nan basek uleh cangguang juo. Sabanyak ikan di lubuak, di untuang lapeh, di baruak. mintak yo surek aia. Dari saulai Oh, bulan baolah den tabang, si bintang bao den lukuih. Kito nan basedia ka dapek tenggang, mintak ka pawali surek bagayuih. Dek ameh iman baguncang, condong carano ka nan kayo, tangih dek mande nan punyo anak, bagitu bana yo nasib kami, mano nan basek urang cangguang juo. Alai saulai, oh, bulan baolah den tabang, si bintang bao den lukuih. Kito nan basedia ka dapek tenggang, mintaklah sajo surek aia. Itu dari ramanyo. Dari kami nan batuo. Oleh alah babari. Sabakayo nan jo tuo. Engkaulah gadis pujaan. Pandang matamu bercahaya, namun jiwamu ingin bercinta. Aduhai kana, engkau bagaikan si kuntum bunga mawar berseri. Kana, kana, engkaulah gadis India. Kana, kana, sayang engkau kini lah janda. Pandang matamu penuh pesona, mengundang jiwa ingin bercinta. Aduhai kana, engkau bagaikan sekuntum bunga mawar berseri. Kana, kana, hei sayang, engkau lah janda. Engkau mengerti, lagu ini memang tak kusukai. Luka dalam hati kini terasa pedih, namun aku masih tetap menyayangimu. Yang terpijak selalu mengerti. Langit yang terbentang itu tak sepi. Namun jiwa raga ku serahkan semua. Aku masih tetap menyayangmu. Jiwa raga ku serahkan semua. Aku masih tetap menyayangmu. Menanti, menanti tanyo tadi. Jangan kawan, jangan kawan ingkari. Seteguk karang. Akan beku, namun jiwa tetap seteguk karang. Seandainya ini tak terjadi, mungkin irama ini tak kusukai. Luka dalam hati makin terasa pedih. Aku masih tetap menyayangmu. Luka di dalam hati wan kini terasa pedih. Lah 40 tahun umua awak kini, alun juo dapek bini. Ku menanti sampai kini. Jangan kawan, jangan kawan ingkar janji. Walau lautan biru akan beku, namun hati masih seteguk karang. Irama opop, itulah buninyo DC-8 di muko sidang. Alah babarih. Boleh basamo. Ibarat bajalan, jauah rasonyo. Latiahlah datang, datang, pandai latiah. nan ka pulang.